Jestem taki szybki, że nie zauważysz. 30 sekund lepszy od najlepszego. Masz szansę. Nie ucierasz swoje jajek? Ale nie, ja nie robię. Ja to polecę, wiesz, jeszcze byłem sobie trafił. Bo Kuba mnie wkurwia. Już cię nosi ambicja. I wiesz co? A ile miałeś? Chyba wiesz. Ręka źle ułożona. Zawahanie. Jeszcze szybszy. Byłoby trochę wolniej. Ale jak masz cele, coraz piękniej będzie. Proszę, proszę. Z przyłożenia przywali. Po pierwszym strzale tak. Pozycja kota Jinxa.